por qué, Señor. Ora por mí. Tú sabes muy bien que soy inocente de lo que se me acusa. Lo sabes muy bien. Tú que lo miras todo. Sabes perfectamente que yo soy un hombre de una sola mujer. Una nomás. Como lo era mi padre. Así mismito. Y esa mujer es mi niña Sofía. Esa es mi única mujer. Me acusa. Yo no tuve nada que ver con esa mujer.
Absolutamente nada, padre. Pero por más que explico a mi niña Sofía, por más que le quiero explicar para que me crea, pues que no me conoce, padre. Que yo nunca digo mentiras. Que yo soy incapaz de tocar a otra mujer más que ella. O'Higgins, siente el azul, presente. No sé, padre. Que yo nunca digo mentiras. Que yo soy incapaz de tocar a otra mujer más que ella. Claro que sí te conozco, mijito. Por eso me da rabia. Yo le juro, padre, que comprendo. Comprendo el dolor de mi niña Sofía. Porque ella lo vio todo con sus propios ojos. ¿Y ahora qué hago? ¿Y ahora qué hago, maldita sea? Yo sé lo doloroso que todo esto es para ti y para ella. Y por eso, Juan, si me permites... Padre, no sé qué hacer. No sé qué hacer, padre. Lo sabrás, hijo. Si me das tu venia, deseo intervenir. ¿Qué voy a hacer con mi corazón? Si me siento vacío. Porque mi corazón se lo entregué a ella. ¿Y ahora qué voy a hacer? Buscaré a Sofía y hablaré con ella. Juan, yo sé que tú nunca renunciarás a ella. Dios mediante, ella comprenderá. Y ahora, recemos, hijo. Sí, mi hijo. Recemos para que Dios nuestro Señor nos ayude y nos ilumine. Pero es que... Padre nuestro, que estás en el cielo. Padre nuestro, que estás en el cielo. Santificado sea tu nombre. Santificado sea tu nombre.